Fel cwmni Nid yr Elw, i ni bob tro yn trio casglu barn pobl ynglyn â beth sy'n bwysig iddyn nhw o ran i dŵr ac o ran i amgylchedd. Eleni, i ni'n gwneud ymgyrch tipyn yn fwy mwyn casglu barn pobl, dim jyst ar gyfer y blynyddoedd i ddod, ond ar gyfer y degawdau i ddod. Dyn ni'n rhedeg ymgyrch ar dyledu ac ar radio, ar ITV ac ar S4C, ond dyn ni hefyd yn gwneud pethau mwy arloesol. Rydyn ni'n creu gwefan arbennig mwyn i pobl cael dweud i dweud, ond hefyd rydyn ni wedi creu sgwrsbot, sef chatbot ar gyfer Facebook Messenger. Mae'r gwefan yni'n hawdd i ddefnyddio, mae pobl yn cael cyfres o 9 cwestiwn gyda animeiddiad syml, le maen nhw'n darllen ychydig am yn gwaith ni, ac wedyn ni'n gofyn iddyn nhw dweud pa mor bwysig yw hynny yw i cymunedau nhw ac iddyn nhw yn bersonol. I ni wedi creu chatbot ar gyfer Facebook Messenger, a ni'n credu taw'r chatbot cyntaf erioed yn ei iaith Gymraeg. Mae Facebook yn gyfrwng, mae lot fawr o bobl yn defnyddio. Ac mae fe'n gyfle i cyrraedd pobl falle nad ydyn ni wedi cyrraedd o'r blaen achos bod y technoleg mor agored iddyn nhw cael dweud i dweud. Felly mae'r holl wybodaeth ni'n casglu, holl barnau ni'n casglu dros yr haf, yn cael ei bwydo mewn i helpu ni greu cynllun busnes sy'n wir yn adlewyrchu barn pobl dim jyst ar gyfer y blynyddoedd i ddod, ond y degawdau i ddod. Felly mae'n holl bwysig. Ac i ni hefyd fel cwmni wedyn ar gefn hynny wedi creu panel ar-lein parhaol, sef cymuned ar-lein, le mae pobl yn gallu rhoi barn yn barhaol o lot fawr o bethau sy'n digwydd dros y blynyddoedd.